morning. Aswk dini pore tini morning walk wngkha do, bosoro waisa. Swkang watwi manjak phaimaya bo lamai maliya pogwi. Tini se helmet rok pharani ma rwbai su. Omo hwnkhe kwtal paiwi mansi, kwtal paimani phano ang suwi akwi thaske surf rok bai khe hui suwi pharanwi nai manwi ma dao. Haini bagwi ang sob somoi no buini bara porishrom ma khaio, kosto ma khaio ta. Omono bo twi tong rwui nai chakrok kha, aphuru waisa no phati thang hala. Kisa agini da phati jang kha, twi tong rwui da phati kha, kun se miya. O amlai khe magwnang thang kha ang. Amlai jana hwnwi bazar thang brum brum amlai nukhe paito phaio do. Kan buko kwsa jora mang paijago ta, hwnkhe chai miya hwnkhe mang magwnang thang paio. Ani bwsai no bo ang suya kwrwi khe simi se chao. Bo chakha bo se paikha ta. Naila o chibuk oro tamo khe khungsa lainai hai khe thangkha. Se kharmai singsa chwng sibla bobo. Ang bising twi khe tamo khe jana habwi phaikha. Oro no kogwi se manliya nadi ko. Khe kogwi maya wngwi se khungsa lainai ongkhorwi thangsio. Pura bini mokol mokol dari torogwi tongo hai ko. Hwnkhe eko ayang bukhuk khuajak. Hakhe khuaino khungsa laikha ta bo. Pura pura wngkha khe bini khitong rok biyang boljagwi thanglaikha ta hai hai khe. Agi rogo chibuk khungsa laijak nuk phano odek rok se nugo. Ayang bokhorok bokhorok khungsa laijak nukya. Kumui sok paijak chini nogo romphre chalaina hinwi call khaijago hwnkhe yang bai chikon bo phaijak. Bai chikon bo se ma phai tei nogo waisa usu se. The next day. Bati ma songlai tonglaio bai tei bachai songbo tongo eko lengjak lai sukha borok aswk satungo dibo khin khin se soklaio hwnkhe ba eko bai khe thana se naikhe diboni mai haino khopsa chaui nai haikhe haikhe mang thang thokrai prai khe laisijak mano naisikliye video khaio hwnwi. Tini bazaro hor wngsukha, eko kucha masa tuphainai, tabuk se songwi tongo karai kosom bo khe, nokbar bo paikha hwnkhe lelaikha ta. Tini rati ang saya, haikhe songwi tongo ang. The next day. Yang ama hwnkhe bol bokhorok rok phwrani tongo, nokhlani bol hwnkhe ang saichung rwkha, ses khe pari rwkha, hwnkhe gadung bai beton hwnkhe jetha soro thanai tongo eko, jetha songno Agartala tonwi rinani, jetha bai jethino bai songni nogo tonwi rinai. Gadung tak sokpaio. Horni 7:30 baji tongkha tabuk. Ma kolomjakmani pura kolom twi load wngjak. Nini thwi tangwi sijak sa. Ma, kumui songni gari twi phaikha ta. Jetha soro chini scooty kabui phaikha, o gari baino khwna mwtai bari thangsinai ta. Hello, sarik kaham jotono. Hello, mokol miri miri mang chwngwi tong chuani. Tongthokya tongthokya hai tongo. Tei tabuk horo video khaimani kaisa reason tongo. Kaisa chikonsa manwi paimani phunukna bagwi ta baksa baksa borokni bagwi kunu matter ya. Haiphano ani bagwi hinkhe ekdom kaham. Kaijak paimani yagulo ani bwsai tei gift rwo ta first time. Omo, omo tongphano pungya jat, ang no sao pungya jat rwdi hinwi nai. Ang chwraini theke nopor hamjago do, ang chwraio bo nopor kano. Rupani jinis yastim phano nopor phano yathego kana nango. Miya no 1300 hinwi ang sai miya. Hwnkhe chwng paina hari phaiya koi se buini status rogo rwjak nugo happy Dhanteras hinwi, aboni se ang bui bo rwnai kwrwi. Dhanteras ni dino se bahai khe jani paijagwi thangkha sai se maliya. Dhanteras ni dino rupa paina nango, rangchak bo nango. Je sai manai rok hwnkha hinkhe rupa no sobse pai kugo ta. Chwng hijangni hijangni ni mehnat bai no chikon ni theke no start khai khai kok. Chwng Durga Puja phuru je dukan rwmani fast food dukan, aboni rang bai paimani omo. Ani bwsai hinkhe kunu naiya bo ano no rwkha gift. Dhanteras ni dino bwrwi rokno rupani jinis gift rwna bo nango hwnwi sai mankha ulo khai ang. Aswk bosorni yagulo kaisa gift mote hai amo bo kahamni dino mano. Haini bagwi lucky nangjakha ang. Bwkharok markheno swrangjak ta. Sai se maya, sai maya wi se atomsa paina hama se aswk kahamni dino paijagwi thangkha hinkhe ang kisa video rok khainai share khainai muchungkha ta norok bai. Miya paina thangmani to ang kunu video khaijaya, kunu phano clip kwrwi miyani. Ani bua bo wash khaijagwi phaikha, wainwi bua wash khlaijakha. Haiphano se bua kha aswk swngya ani bua tangwi jani yellow yellow colour wngo sai se maya. Hinkhe haiphano sap tongkha. Keseng keseng wngwi thango bua clean khlai rwmani ta. Hor kaham. Light reflect wng wano. No, kendra bisi hemo. Yang yagra side o khe debra bai phul dogya hinwi nai gadung no kisa phul di masa sire kenjo hai rok ni bengai suka hinkhe bo phaima bo lerkha ba le bo lengjakha. Hinkhe mo simi thupsa phulwi risiding. Tei ang kosto kosto kheno phulwi naisiwano bo kisa rest khai tongraisiding. TV nainai aram khe. The next day. Good morning and happy Diwali jotono nadi tini siyari makan phaikha. Ready wngwi tongo. Mondiro thana bagwi. Thok bai tong thok. Tabuk khe thangwi tonglaio chwng iko. Akheno special o Diwali ani bagwi tangwi hwnmale ani babu bo ani logi tai yang ani bwkrajwk bwkra borok bo ani logi ani bwsai bo ani logi hwnkhe tai tamo nang ba. Tabuk khai mwtaini ashirwad simi nango ta. Light, light, light no saka o. Lok ma tamo khe swngkhe borok mo. Ayang ni simi koso jora. Horo swngkhe no horo. Horo khe thasang sinai mo. Omo horo khe je naithok kha mo. Horo phaina muchung kha. Hapheno himwi manglak ta koloma. Prosad rok nai nai pukhiri bwkhak yathek sui mondiro kasinai hinwi phailaikha iko. Borok bo bango Diwali ni din ba jotono manwi thani ashirwad nana phaibaio, vlog rok se kaham khe khai manliya ang khai. Tabuk yasa prosad twijak, yasa khe mobile twijak, hinkhe ani bwsai bo prosad twijak, kwnwi prosad bwla, aboni bagwi kwnwi kwnwi twilaijak. Bongni memory rokno narwknani khe tabuk khai iko babu bai ama thangwi tongo, borok khe bukhuknwi ba kaklaina naiya. Tini hai sal rogo amano mar khe muitu mano, ama tongkha hinkhe borok bo kwnwi kwnwi khe tong mankha mo, haini bagwi mar khe dukhu nango. Tangwi ma thwi chini borok, thwiya khe chakha mo. Tabuk babu bini bwchamarini yakni prosad nakha iko suidi hinwi nai. Hinkhe yang tei masa babu bo ani yakni prosad nakha. Mwtai bokna. Abo riming tong khna nai de. Ta, ta ko de yang. Babu, juta sara himwi maya bo. Oh, ano video khaina kwrwi khe ani bwsai biyang jang torokha. Lamar dekho, lamar di side. Mata di, khalai jani. Jai Mata di. O jaga bo masing theke basamani, 2.5 ghonta rok khna lengsukha. Iko naisik di, chwng bomtwi halangwi ma tong, haino sukjaklai ma tonglaisio. Finally, bwskango ai bisingo hapkha. Chini prosad rok hinkhe to barogwi paikha, tabuk khe mwtai bwskang twi khulumnani bagwi thango ta, hinkhe achugwi ta khulumdi, borok bango haino bachai bachai khulumwi thani hinwi sao pujari bo, aswk khe pailaiya nangjak sukha. Haiphano ang bo achugwino khulumwi phaikha. Khulumma tei khulumna pailaisio. Babu hwnkhe buini swkang swkang khulumwi nai prosad twi tongkha, eko duita duita prosad gadung khe tabuk khulumwi tongo, ang khe khulumwi phaikha. Sabo kaham ashirbad mana muchungya tongba. Tabuk khai chwng yang Mahadev bari o mombati sokna hinwi tongmani, ayang bwkhak ma thaliya o jaga no jotono sokbai hinwi nai sogwi tonglaio tei eko. Yang khe babu sogwi tongo, yang khe amai babu hwnkhe sida kwnwi kwnwi mang. Chwngbo kwnwi kwnwi no hapheno chwng alada alada rok phano sogo, borok tei kaklaiya. Chaphuru bo, yathek suphuru bo, mombati sokphuru bo bwswk romantic nai naidi, agini borok bwswk khe hamjaklai. Tabuk borok khe mobile nailaimangno hamjakma rok pogwi thangbaio ta. Hinkhe ang vlog kaham khe khai maliya, tang hinmale borok bangmani bagwi ang matha se manjakliya, mondir sudu se ang kaham khe tisai maliya. Ang simi se kaham khe vlog tisao do, ani bwsai hinkhe kaham khe tisaya bo, kisa kisa khai bo tei paliya nangjago hinkhe aboni bagwi kaham khe vlog tisai tuphai maliya. Aswk khe borok bangmani bagwi, "Oi, thani, thani, thani," hinjakma se tongo hinkhe ba. Tungmani bagwi rumal mang se hungwi ma tong sio ang. Borok bangmani goni khon video rok khaimani hai ola ola wngsuka. Matha lok maliya video khai. Ha? Sungkri ja? Bujang na da? Ha? Mwtaini ashirbad rok nai paikha, family photo bo kaisa bujakha. O jaga o agi buphang rok tongmani, tabuk khai kwtal mote khe swnam rwsio. Agini abono ang hamjago, tabuk tamjani rwchaya hai wng thangkha. Iko ayang sakani ongkhorwi pai yang tola o hinkhe mote hai ta, hinkhe yang tolani hoite hinkhe main road rok manjago. Chwng prosad rok namani dukano phaikha o jaga o, tabuk packing khalai rwi tongo prosad, rang rok rwi tongo, rang rok rwjaya kho. Puila o hinkhe ang video khaina se pogwi thangkha, tabuk mwtai rok rwi phai se muitu manwi ri rw. Yang babu song bo lengjagwi nai aswk tonglaikha hinkhe yang ang bo leng rw rwngkha kisa. Haiphano bwkhana le thik ma khaio bwrwi rok bo haino ta jotono. Chwng khe thangsinai, tabuk tei se phairwk phairwk sarigo tei ma rwngano. Chwng phaiphuru aswk kwrwi hima hai, tabuk tei ma rwngkha. Ha? Chwng phaiphuru aswk kwrwi, tabuk tei ur ur ma rwngkha. Supanadi, ang gonta gonta bwle. Same no jotono pungmani. Singare, ang bo sima tonsu. O bising ma hai ma borok bangsuka pura. Borok bangsuka. Ang khe tamjani prosad rok poja poja twijak naisik di ko. Oro theken mai ta. Kama kama. Dam se amte hai jinis. Yang bo tong phuru borok khe belai hachal kha ta dokan. Oro ni oso jora pa, oso jora pa light. Oro se light pai hwnkhe naigra sidi aswk khe ma kwchang bai khe borok. Hotel o mai chanani bagwi hamlaikha tabuk khe mai kuchuka hinwi nai. A mondir ganani hotel rok bebak full yang Udaipur town o phai se hotel khali mansio. Yang ani babu khe nahala saichung mang kharma singsa kharuk suka ang bono. Iko rwbaikha dal, mai tei phantok chutney, ang khe phantok chaya. Hinkhe yang khe lebu khaksa tei piyaj tukra kaisa, hinkhe mo khai alu, soyabin tei potol phu. Hinkhe a bai chao ang khe, gadung hinkhe tok bahan bai chao, hinkhe ama songno bo tok bahan bai charima chana soilaiya, babu chana soya. Ani babu khwrwmwi singsa, bini chamai bai phano se aswk lai mano. Age ba, kaising rok nukjak tongbai bwle. Tini belai borok bangsi nukjak liya na kaising rok. Tongo. Habai tongbai kha ta. Tongo. Charidiki. Charidiki. Ani bithi manang chao kha. Mwkhwtwng naina hinwi ongkhorjak. Ang ongkhorliya. Sari rok bai ako bai lasima singsa hai wngo. Babu nang khe chini yang it bata bwkhang kai phaikha. Chini photo. Babu no kaisa ri kai phaikha ta. Sokphaikha sana chini ri sibaikha ta watwi ni bagwi. Aswk ri karan karan sap. Aswk baiji kha ta. Omo megla se do, ani dol, Assam ni dol. Bo bair khaimani mo. Subrui nakha ta ang. Yang kana muchungo. Ang bai kana ta. Ri kwtal bo kwrwi kha, mo sim se ri kwtal, ri kwthar. Hwnkhe je ri kwthar obono kanwi thangkha ta. Omo waisa phano kanjak kho tini tal subrui, tini first kana. Jahadi tola. Ang o jora tei simi thik khaima kha do. Ang bwsai bono help khaisukha. Kwnwi kwnwi ni malai liya. Gai khe ma thangkha ang. Sira oro mangse 1 ghonta se nai khibkha. Le sukha thana phuru hain thamchi rok kabui sukha ma wal lai sukha. Gani miya mehendi phunmani adi khe naithokkha. Duniya ni mehendi phunna rwngya sitra ani nang khe lai ko. Omo hwnkhe ang bwsai phulwi rwo. Yang ni khe ang phulu. Thana swkang se phulu ma ang bebak ri rok chumui ya koi ano lerjak lai mani ya. Man kaisa phuru ni alta. Sira rang ya ba o alta kaham jat no. Suji berjai hin. Suji bo kotorma bwsai beri rwo. Oro simi kisa bejal ta ui goro goro wng tongkha ta. Lengma ta se leng ya tang lengma lok mai sa kisa phan khai phaikha tei ORS bo nwngkha kisa leng ya. Phano kisa dress change khaima ba thangnai abo pore se tirok kutu sinai. Jotono no happy Diwali, tongthok Diwali ni sal.